Kao što smo rekli, nastavljaju se radovi na asfaltiranju gradskih ulica, u planu su i atarski putevi po selima. Evo, predsjednik opštine je u Šumadijskoj ulici i reći će nam šta je zapravo danas odrađeno i šta se planira narednih dana. Da, rade se i krpljenje udarnih rupa u toku, znači stiglo se negde do pola. Rade se i atarski putevi, danas se radilo i u Orašcu, radi se asfaltiranje. Vidite, ova Šumadijska posle toliko vremena, znamo svi kakvom stanju bila, da nije moglo bukvalno pešice da se prođe, znači jedno neodrživo stanje, i to nije samo jedina ulica u našem gradu koja je oko lošem stanju, i to je razlog zašto smo stali sa glavnom gradskom ulicom. Nastavit će se sledeće godine rekonstrukcija glavne ulice, građani za to ne treba da brinu, imaćemo sredstva, ako ovako budemo radili neće biti problema, ali jednostavno ovu godinu smo izabrali malo više da radimo, znači ulice o kojima sam govorio, seoskim mesnim zajednicama, prigradske i gradske ulice koje su u lošem stanju. Urađena je, znači, Šumadijska negde oko 500 metara, danas je završena i Đurđevdanska ulica, to je ona ulica koja prolazi pored, znači, Vašarišta ili Bangladeša, pa izlazi, znači, na Orašac. Ostalo je još negde, znači urađeno je oko 1,2 km i ostalo je još negde oko nešto više od kilometra da se potpuno spojimo u tom pravcu sa Orašcem. Znači, to će biti jedan preki put koji će potpuno relaksirati i približiti Orašac za jedno 3 km. Znači, jedan strateški, da ne kažem magistralni pravac, ona je planirana u dužini od 6 metara, mi smo nešto radili skromnije, znači kvalitetno urađeno, ali i skromnije kada je u pitanju širina, a u nekom narednom periodu ja se nadam da ćemo moći da ispoštujemo i ceo taj projekat, mislim, u tim gabaritima koji su tada postavljeni. U toku je priprema i Hercegovačke ulice, to je jedna izuzetno loša ulica ovde, znači blizu. Radit će se u Misači, u Vrbičkoj reci. Molim sugrađane za malo strpljenja, svi su nestrpljivi, znači kako budemo prošli kroz gradske mesne zajednice, pošto smo krenuli od Stojnika, Kopljara, i u Kopljarima će biti rađeno, znači u narednih dan, dva, tako ćemo ići ka Bukoviku, Darosavi, Venčanima i Tuležima. U planu je još jedna nabavka koja će biti sprovedena u narednih 50 dana, tako da mislim da sa ovih 1.000.000 evra, moram da kažem koliko će se uložiti u sve ove ulice, mislim da ćemo dosta popraviti kad je u pitanju naša infrastruktura, putna infrastruktura. Šumadija put, za sad su se pokazali zaista dobri, rade korektno, a i na kraju građani mogu da se uvere u kvalitet radova. Oni će ipak biti ti koji će biti najmerodavniji za sve ono što se radi. Samo još jednom napominjem da, eto, molim naše sugrađane da imaju malo strpljenja, veliki je pritisak, radimo parcijalno više puteva, jednostavno pritisak je toliki da građani prosto ne veruju. Ako započnete neki put koji ima dužinu, recimo 1 km, vi počnete 200-300 metara, misle da se nikad više nećete vratiti u taj kraj i da taj put nećete uraditi. Naravno, čim smo započeli smo, pa ja moram da kažem sad u ovom trenutku, na desetine takvih puteva i naravno da ćemo ih završiti. Samo malo strpljenja, radit ćemo u svakoj mesnoj zajednici svuda, bolje da radimo deo po deo svuda, a i na kraju, kao predsjednik opštine moram da kažem, pomalo su građani izgubili poverenje u lokalnu samoupravu, pokušamo i ovim način da povratimo to poverenje. Koliko se javno preduzeće snalazi u ovim poslovima? Moram da kažem da je ovo veliki pritisak i za javno preduzeće, znači za Direkciju za planiranje i izgradnju, ali i za naše javno komunalno preduzeće Bukulja. Moram da kažem da imamo puno problema, ne možemo sve da ispratimo. Ono što je veliki problem, o čemu sam ja više puta govorio, a to su ti katastarski, znači podzemni vodovi, instalacije. Na puno mesta moramo da izmeštamo instalacije, da popravljamo, da planiramo, da isečemo, na primjer, instalaciju koja je išla kroz put koji asfaltiramo i da radimo, znači, pored bankina i tako dalje. Imaju posla, vidjet ćete po izveštaju koji oni budu spremili, ja sam to uveren, znači u prethodnih 2 godine imali su više posla nego u prethodnih 10-20 godina. Znači puno posla imaju, pogotovo kad su u pitanju magistralni pravci, i moram da kažem jednu dobru vest, uspeli smo najzad da uz pomoć jedne ozbiljne firme koja je radila, koja inače radi za Telekom, izvršimo podbušivanje na putu, na magistralnom putu, znači ovom M4 ka Krćevcu, govorimo o kanalizaciji, to je jedan od najvećih problema sa kojim se suočava naša opština, to je problem koji preti da dovede do ekološke katastrofe. Zamislite šta bi se desilo ukolike te nagomilane, znači fekalije, kanalizacija, kad bi došli u dodir sa podzemnim vodama, šta bi se desilo u našoj opštini.
već se dešavaju takve stvari i pojavljuje se i Escherichia coli i tako dalje. Tako da smo uspeli, kažem, na tom magistralnom putu da već izvršimo 6 podbušivanja, izvešćemo znači svu tu kanalizaciju kako u Bršnici, pa preko kolektora, pretovarna stanica koju ćemo projektovati. Nadam se da ćemo uraditi drugi deo kanalizacije kada je u pitanju banja i dobro je što ste me podsjetili da ovome kažem, malo su i tu građani nervozni, iako ćemo raditi 50% kanalizacije rešenja, znači odvoda kanalizacije u banji, drugih 50% naših sugrađana misle da nikad nećemo to uraditi. Kažem vam, izgubljeno je poverenje, dugo se nije radilo u seoskim mesnim zajednicama i nadam se da ćemo povratiti to poverenje.